God is speaking in one way, comma, even two ways, without people noticing it. Ndasubiramo. God is speaking in one way. Imana ivuga uburyo bumwe. Even two ways, without people noticing it. Okay, reka ngende. Teme yacu iriko iravuga ku kintu kivuga ngo Imana iravuga. Kubera ko abantu bazi ko Imana itavuga. Niko abantu benshi bameze. Niyo mpamvu ubona abantu turirukanga, uyu muntu akaba yagiye mu wapfumu yagiye harya, uyu nawe akaba yagiye harya mu bakizwa, abakijwe nabo akabandanya avuga ati reka jyewe ngiye gushaka umuprofete. Ugasanga abantu babayeho bashaka abaprofete. Mbega Imana iravuga iki kuri umugore wanjye ko mbona agenda byibuhara? Mbega Imana iravuga iki kuri umugabo wanjye ko mbona agenda ananukara, ko agenda yonka? Imana iravuga iki kuri business yanjye? Ugasanga umuntu abayeho ubuzima bwo gushaka kumenya icyo Imana ivuga. Byo ni ko Imana yaturemye, ariko hari ikintu cy'ingenzi mu kwikomenya. Imana iravuga iyo twayishatse. Umudamu umwe yigeze kuza kundaba arambwira turumva pastor, niyo mpamvu abantu bakunda kugenda ngo bababwire iby'Imana ivuga, bo batirondera Imana ngo ibabwire. Impamvu nazanye iteme ni ukugira ngo nkwigishe uko Imana izajya ivugana nawe uri kurasenga, umenye ngo ibi Imana yabimbwiye, ndiko ndasenga Imana ivuga, kuko Imana yacu si ikigirwamana, ni Imana yumva, ni Imana ivuga, ni Imana isezerana ibyo yavuze. Mume amina. Noneho arambwira pastor, urumva jewe nagiye kumuvugisha umwe nga mu Kanyosha, arambwira ngo umugabo wanjye, kandi ubwo umugabo we n'umuntu bafisanya abana 4, arambwira ngo umugabo wanjye rero yambwiye ko atari umugabo wanjye, kandi dufisanya abana 4. Njya kuyundi muvugishwa, warambwira ngo Imana igufisiye umugabo, umugabo ari mu nzira agiye kuza. Nza kugera no ku wundi nawe arambwira ngo Imana igufisiye umugabo, umugabo wawe agiye kuza. Njya ku wundi nawe ambwira gutyo. Urumva batatu bose bambwiye ko Imana ifisiye umugabo. Njya ku wundi arambwira ngo urya nyine mufisanya abana 4 niwe mugabo wawe. Mumama arabifata, arabicakira, aza kundaba rero ngo nanjye mubwire icyo Imana ivuga. Namugani rero Imana iravuga ngo urya mufitanye abana 4 niwe mugabo wawe. Urya mwabyaranye abana 4 niwe mugabo wawe. Urya niwe mwagiranye isezerano, niwe mwagiranye alliance. Umumama ararira arambwira turumva yewe nawe umanuriye nabi, kandi urumva yaraje ngo yumve ko nanjye mubwira ko hari undi Imana iri kwirategura agiye kuzaba umugabo wiwe. Reka nkubwire, hari abantu ugenda ngo urashaka kumva n'icyo Imana ivuga, ugashaka kwakira wewe ibijyanye n'ubugombe bwawe bitari ubugombe bw'Imana. Ariko reka nkubwire, niba muri wemera ko Imana ishaka kuvuga ibintu bitagushimishije ukabyakira ukemera kugendana navyo, wemere ko Imana ishaka kuvugana nawe ikintu kidahuye n'umugombe bwawe ukemera kugendana nacyo ukacyakira. Gusa bavuga ngo iki kintu mbayemo n'Imana yakivuze, iki kintu mbayemo n'Imana yakinsezeraniye. Nta kintu kiryoshye nko kugenda uzi ko wavuganye n'Imana. Abantu benshi rero kubera ko badashaka gutanga ikiguzi, umuntu ntashaka gusenga, umuntu ntashaka gutanga ikiguzi ngo ajye mu masengesho abaza Imana, mbega Imana iravuga iki kuri iki kintu, mbega Imana iravuga iki kuri iyi business, mbega Imana iravuga iki kuri umuntu ushaka kubana nawe muri relationship, mbega Imana iravuga iki kuri uyu mugabo, mbega Imana iravuga iki kuri uyu mufiance, mbega Imana iravuga iki, ese Imana irabyishimiye, ese ibi bintu mpagazemo ndi kumwe n'Imana cyangwa ndiyobora, ese iyi business ndi kumwe n'Imana cyangwa ndijyanye. Ni abantu bari n'ibibazo bagenda bagahura nabyo imbere kubera ko banze kumva no kugendana n'Imana mu byo bahisemo gukora. Example nabaha, ni gute umukobwa, aha turaganira, ni gute umukobwa ashobora akicara akabaho umwaka wa mbere wa kabiri wa gatatu ubwo arashaka umufiance,
arashaka umufiyanse akavuga mana we myaka yansize we mana nanjye ndongorwe, mana nanjye ndongorwe. Ugasanga ashaka kujya muri fiyansaye cyangwa arashaka kujya mu bintu, ariko ibintu ashaka kwinjiramo, reka nkubwire, ntuzigere wiyangaja mu kintu cyangaje ubuzima bwawe ndetse n'abazo gukomoka ko utari kumwe n'Imana. Ntuzabikinishe. Amen. Mume amini hagije. Ntuzigere uvuga ngo ngewe ngiye. Na bakobwa muri ngaha, ntabwo muzi abagore ngaha bafise abagabo badakijijwe bariko bararira, babayeho ubuzima, akarira mate, akarira midi, akarira swari, abayeho ubuzima nawe yumva avuga mana niki kintu cyanyinjije muri ibi bintu. Bakobwa muri ngaha, kubera ko mbakunda mbashije kubagira inama hakiri kare, ntukajye mu kintu cyangaje ubuzima bwawe nta Imana iravuga. Ntabwo muri ko muranyumva? Bahungu muri ngaha, ntabwo uzi abagabo barira kubera abagore bafise babagoye babananiye, yumva yabivamo, ariko kuko yabyinjiyemo akaba nta ruhushya afise bwo kubisohokamo, uyu munsi ararira mate, uyu munsi ararira midi, uyu munsi ararira swari, kubera ko yinjiye mu bintu nta Mana yarimo, nta Mana yavuze. Ijambo ryatubwiye ngo kuko Imana hari aho ivuga mu buryo bumwe, hari aho ivuga mu bundi, naho umuntu atobibabara. Mu yandi majambo, Imana iravuga rimwe ikavugana nawe niwumve, ikavugana nawe bwa kabiri niwumve, ikavugana nawe bwa gatatu niwumve, ikabandanya ivugana nawe niwumve. Ariko umwana w'umuntu ni gake ababara ivy'Imana. Haleluya. Mume amini hagije. Nabanaga n'umuhungu umwe, umuhungu yari umuhungu turumva twabanaga ahantu tubana mu nzu, agura imodoka, maze kugura imodoka kuri credit. Ni gute bahungu, bakobwa, bamama, bapapa, ni gute ujya gufata credit, ugafata credit y'amamiliyoni, warangiza ukajya mu kintu utabajije Imana, mana ese ushaka aya mafaranga yamaze iki? Aya mafaranga akore business, aya mafaranga nyagura imodoka nshire mu ibarabara, aya mafaranga nyajyane mu isoko ndandaze, aya mafaranga nguri kibanza, aya mafaranga nguri inzo, aya mafaranga ugafata credit. Nyuma yaho ukajyana ayo mafaranga, uri kurashora ubuzima bwawe, uri kurashora abana bawe, uri kurashora n'abazagukomoka ko, kubera ko ufashe ikintu kizogira ingaruka ku buzima bwawe, kizogira ingaruka kubera ko ya mafaranga nuyajyana muri business utari siri kw'Imana irimo, agahomba, uzosigarana ikibazo. Uzosigarana ikibazo. We mukobwa ugiye gufatana n'umuhungu ngo azobe umugabo wawe, nuri siri kw'Imana yavuze ngo mukobwa wanjye ibi bintu bijyemo, ukapfa kujyayo. Ejo wagerayo agatangiye kukuzanira y'abandi bagabo, apana bagabo, abandi bagore, akazanaye agataha iminwa amashati yabaye rouge à lèvres ahantu hose, akajya gutahiraho kuwa mbere, weekend akayipasirisa muri club line, ukabaho gujya guza. Hari ibintu byangaje ubuzima bw'umuntu tudakwiye kujyamo nta Imana yavuganye natwe. Ntabwo muranyumva? Umunsi umwe, Luka 6:12, Luka 6:12, ushatse wahashyiraho. Luc chapitre 6, Yesu Kristo aricara arareba, aravuga ati ariko nubwo ndi mu isi, muri iyo minsi ava yajya ku musozi gusenga, akesa ijoro asenga Imana. Twagiye ijoro rikiye, ahamagara abigishwa biwe, atoranyamo 12, abita iki? Mumfashe tujyane. Abita iki? Ni ukuvuga ngo yari afise abigishwa benshi, agomba gukuramo abandi bigishwa aribo yise intumwa. Ijoro rikeye ahamagara abigishwa, atoranyamo 12. Kuki mutibaza ki impamvu atatoranyijemo ngo atoranyemo 15, 20, agafata nombre y'abantu 12? Abita intumwa. Twagiye. Uwo yise Petero, ni mwene Yakobo, Yohana, Filipo. Reka tujyane. Yesu Kristo aravuga ati ibyo byose ngiye gusoza mission yanjye. Aki mission ntabwo nzayisoza ndi njyenyine.
iyi decision sinavuga ngo reka mfe gufata n'importe qui, n'importe quoi, n'importe n'importe pi, n'importe reka mfe gufata oya. Ifa ko mbanza kujya gusiguza Imana. Aragenda ajya gusiguza Imana ku musozi. Ararijora asenga. Amaze kurarizora asenga buracya. Araza urumva avuye ku musozi ariko afise ikintu yabwiwe n'Imana. Araza ajya mu bigishwa be, barabigishwa benshi cyane. Abwira Petero, Petero byaguruka, Yakobo byaguruka, Filipo byaguruka, Yohana byaguruka, Iskariote Yuda byaguruka, Luka byaguruka, Matayo byaguruka. Arahagurutse, bose barahaguruka, bose. Yuda Iskariote byaguruka, Yuda mwene Yakobo byaguruka, bose barahaguruka. Babyagurutse arabaraba bati uhereye umunsi tugiye kubana, aho nzajya niho muzajya, ibyo nzorya nibyo muzorya. Batangurana n'abantu duzi, munkurikire neza. Urugendo ruratanguye, baragiye, barabandanyije, biza kugera ahantu na Yesu wahamagawe yahamagaye Petero. Petero aramuraba, abona ubuzima bariko barabamo, akavuga ati ariko uyu mugabo akiza impumyi zikabona, amaguru bimuga bikabyaguruka, uyu mugabo arakomeye, uyu mugabo twaramubonye, twamubonye asura na Lazaro, uyu mugabo twamubonye azura n'abapfuye, uyu mugabo arakomeye, uyu mugabo ni igitangaza, akabyagurutsa abapfuye, ibimuga akabyagurutsa abamugaye, impumyi zikabona, abapfuye bakazuka. Uyu mugabo arakomeye. Ariko rero turagenda dusa nkaho nta vision. Ikibazo kiba kiregera muri Luka 10:38 ahita abaza Yesu, aramubwira mwami twaragukurikiye, twasize byose turagukurikiye, twebwe ho tuzohabwa iki? Yesu aramubwira ngo umva, nabasize se, nabasize nyina, nabasize ishamvu, nabasize umugore, nabasize bashikire, nabasize byose, wankurikiye atazobura guhabwa inshuro ijana mu by'ubu bugingo ndetse iraho akantu n'imibabaro. Ako ni ka motivation. Rimwe na rimwe iyo turi mu rugendo rw'ubuzima ukeneye ahantu Imana yongera ikagusubizamo akabaraga. Igihe cyose wumva byananiranye ukeneye akantu wumva Imana ikakubwira haguruka, hagarara, ka motivation. Kubera ko hari igihe abantu baba babayeho ubuzima, ukabaho ubuzima ukumva wapi, ukabaho ubuzima bucitse intege, ukabaho nta byizigiro. Ukeneye ahantu ugera ukumva Yesu arakubwiye ngo mwana wanjye haguruka, tangira Imana, ukabona ugatanga ikigira 10, ugatanga amashikanwa, ugatanga sociale, ugatanga, ugakora, ukagira, ukapapa, ukakuku, ariko bikanga ukabona ubuzima bwawe ukagenda ucika intege. Ahantu rero ugera Imana ikavuga mwana wanjye reka ngutere akantu ka motivation, ikugura kongera ukumva urahumeka. Biro kubera ko Petero yari amaze igihe agendana na Yesu ari mu batoranyijwe 12, agera ahantu yumva acitse intege, yumva ararambiwe, yumva biranse, arangije abwira Yesu ati mwami ko twagukurikiye niki twebwe tuzohabwa? Aramubwira ati humura, nawe asize byose wankurikiye, utazokubirwa inshuro 100 mu bwami bw'iki gihe. Aramwambika akabaraga. Petero yumva arakomeye, barabandanya nyurugendo, barabandanyije muri Yohana ibice 6. Yesu bamuzanira, aza kujya ku musozi. Ageze ku musozi hari abantu 5,000, tutabariyemo abagore, tutabariyemo abana. Filipo azana abwira Yesu, aramubaza ati ariko aba bantu ko bararya iki? Filipo aramubwira ati ibintu bihari ni ubufi 2 n'imigati. Aramubwira ati binzanira itubura. Abantu 5,000 ishengero ryose rirarya, rimaze kurya riri. Yesu biravuga ngo ajabuka ku musozi gatoya kumurondera. Bageze baramuraba. Yesu aravuga baramubwira ati mwigishwa twakurondeye, wallahi twakubuze, wari wagiye ariko batumva ndabazi sha abantu ndabazi, ibyo muri ko murarondera sije ni amikati mwari Yesu, ni amafi ja mwari Yesu ndabazi, ariko reka uyu munsi mbakurira inzira ku murima, wallahi mbakurira inzira ku murima. Umva sasa rero ubu nidufana imigati, nidufana n'amafi,
icyo dupfana ntibabwire neza. Arababwira umuntu utandya jewe Yesu izo business zanye ngo tumurye no abantu barya umuntu ni daimon. Umuntu atangiye kuvuga ngo tumurye, ko tuzi ko amavampa yari yarya abantu azanyira iki byo kuryana. Arumva arababwira ngo utandya utarya umubiri wanjye ngo anywe n'amaraso yanjye uwo ntacyo dupfana. Bamwe mu bige azanye business zo kurya no kunywa amaraso ye. Umwe aragenda, undi aragenda, undi aragenda, undi aragenda, hasigara ba bandi 12. Arangije arababwira mwumve munkurikire neza. Arababwira ngo none namwebwe mushaka kubakurikira. Petero aramubwira niwibuka ko nigeze kukubaza uwasize byose akagukurikira azohabwa iki? Ntabwo wibuka amajambo wambwiye? Yego. None nkubaze twakuva he tukajya kuri nde? Ko ari wowe ufise amajambo y'ubugingo, ko ni wowe ufise amajambo y'ubugingo, twakuva tukajya kuri nde? Na wundi ni wowe twakurikiye, ni wowe tuzapfana nawe. Arababwira ngo subira aha muri Luka 6, cyo mutari muzi ni jye wabatoranyije, simwe mwantoranyije. Mu yandi majambo ntabwo gutora nari nzi ko abiga. Niyo mpamvu iyo ugiye mu bintu ukajyana n'abantu utazi ko Imana yabaguhaye, ndakubwiza ukuri, niye garanti ufise ko muzagumana. Abo muzagumana n'abo Imana yaguhaye. Natwe usanga abungeri fashe urafata reka niwe simubwire nabi da ashwi ibintu byo kumukosora namukomeretsa da namukomeretsa agahita asohoka mu ishengero. Nuko abungiri tuba tubayeho. Ariko nizi ikintu kimwe maze gusoma iki cyanditse, sindi siri ko tuzagumana. Ejo ubonye viza uzigendera. Nuko bataguhaye ya Canada uzanyibuka bavuga ngo duhaye abarundi bose viza, ndebe ko mwese mutagenda. Sinzi jewe ariko nzosigara ntacyo, abandi Imana izobazana uko yabazanye n'abandi izobazana. Ko mutamame nihagije, ko mutamame nihagije. Viza muri Canada umuntu yishakira itike, mwese nta numwe yabura itike yo kujyayo. Ko mutamamina. Ufise agatongo ruguru azokagurisha, ufise agatongo mu Kanyosha azokagurisha. Avuga ati nashaka fatide, navuga ati ningerayo nzokora nzokwishura. Mumehame hagije. Niyo mpamvu gufata sinkomeretse uragiye ugasanga uratinya kubwira umuntu yakosheje, uratinya kumubwira ngo udakomeretsa, aracyari mu bintu nawe utabona benshi Imana icyubahiruka, ugatinya kumubwira kugira ngo utamukomeretsa. Ugasanga abungeri tubayeho gutya, abakozi b'Imana namubwira namugenza nabi, navuga nabi nkakomeretsa, akisohokera amashengeraruza akagenda ahandi. Ugasanga ubayeho ufise ubwoba. Ikintu mbarahira ni kimwe, nuko ndi kumwe n'abantu Imana yampaye, apana abo nihaye. Abo nibo mugendana urugendo gushika ku musaraba, abo nibo mugendana urugendo gushika Yesu agarutse. Yesu rero abwira abigishwa aravuga ati nari mbizi ko n'ubundi barya tutakiri kumwe, ariko mwe nijye wabatoranyije, simwe mwantoranyije. Uku gutoranywa ni direction yavuye ku Mana. Ntabwo muri amame kiratambutse, gitambutse subiraho, shyiraho Samuel wa 2. Nyarukiriza Samuel wa 2:21. Ku ngoma ya Dawidi hakora iki? Mufashe. Hatera inzara imara iki? Ikurikiranye. Maze Dawidi ajya kubisiguza nde? Mwimagine munkurikire namwe ni murebe Dawidi inzara irabaye. Umwaka wa mbere uraje, Dawidi aragiye, ahamagaye buramatari wa Nyanzarake, ahamagaye buramatari
wa Matana, hamagaye buramatari wa Bururi, hamagaye buramatari wa Gitega, hamagaye ministeri wa finance, ministri wa finance, ministri wa economy. Muzi inzara yateye. Wowe w'Igitega mbwira, Gitega imeze mwami, iyo inzara inatuua, njara imetuua, ilishe tuua, bapeple banakufa, badamu banakufa, banaume banakufa, bakobwa banakufa, bagabo banakufa. Njara isha tuua, tunahengetera twese. Uwo Bururi tubwire ati rero ibe na harya bajya bagira agahirwe arakanya cyane, harya ni arakanya cyane, nibura mwijoro babona agahenge. Twebweho twaraheze barisha bote, uretse jewe n'abakeya bote bana. Ministri dukora iki nyakubahwa mwami, urumva dukiriho beje dutera amaterase ndinganire mu ma province yose. Umwami arica wa mbere akoze strategy. Inzara inabaua mwaka wa moja, mwaka wa mbili njara imekuya inabaua sana. Baravuga bati ye papa we, umwami arabire baravuga. Ubwo mwaka wa mbere uratambutse inzara, uwa kabiri uratambutse inzara, uwa gatatu Bibiliya avuga ngo ku ngoma ya Dawidi yatera inzara imara imyaka ingahe? 3 ikurikiranye. Maze Dawidi, nkunda Dawidi, ajya hehe? Ajya gusiguza Uhoraho. Aravuga ati no, njari uwa mwaka moja, njari imetuua mwaka wa mbili, na mwaka wa tatu umekuya. Mungu tusaidie. Mungu kibazo kiri kwapi? Anasenga na priye, anaomba baba. Mana kibazo cyabaye ikibazo, inzara ibaye inzara, ibibazo bibaye ibibazo, abanyagihugu bariko barapfana, intara zose zuzuye inzara. Tabara mana manyereka ikibazo kiri. Icyo nkundira Uhoraho aravuga, icyo nkundira Uhoraho arumva, icyo nkundira Uhoraho arayishura. Uhoraho iyo bamugiye kumusiguza arakwishyura. Uhoraho wagiye kumusiguza aravuga ati humura ikibazo reka nyikwereka. Ariko ubundi wari waragiye. Umwaka wa mbere urinze kubamara, waragiye. Umwaka wa kabiri urinze kubica, waragiye. Uwa gatatu ukurikiye, waragiye. Kuki utaje mbere ariko? Wari urihe? Dawidi aravuga mana nisamee basi, nisamee nibabarire mwami. Uhoraho akora iki? Aramwishyura. Uhoraho akora iki? Aravuga ati. Ibikurikira rero ni ikibazo cyari cyateye inzara. Mbega Imana yacu ivuga, mbega Imana yacu yishyura, mbega Imana yacu dutabara mu magorwa, mbega Imana yacu yumva gusenga, mbega Imana yacu iyo tuyikurikira dukoze isoni. Mbega ndagira ngo mbwire umuntu, hari abantu bagiye bakora amahereri ngaha bakaka amadeni bakabijyamo batabajije Imana. Ndiko ndasenga ikintu kimwe, Imana igiye kubishyurira amadeni. Buri muntu wese ufise ideni hano Imana igiye kumwishyurira. Ariko reka nkubwire, ntuzongere gufata ideni ngo ufase ayo mahera yawe uyakoresha ikindi kintu utabajije Imana. Umuntu akagira ikibazo umunsi wa mbere, akajya mu bagenzi, akajya mu babanyi, akajya mu nshuti, akajya mu bavukanyi, akagenda agakonsulta abandi, ikibazo kikamukubita. Abantu ntibamubwira ikintu na kimwe, abantu bakavuga ati tubwira kiraturengeye. Umwaka wa mbere ugatambuka, uwa kabiri ugatambuka, uwa gatatu ugatambuka, umva byananiranye, akajya gusiguza Uwiteka. Nukere nka Dawidi, usiguza Uwiteka mbere yuko ugira mu kibazo cyaryo cyose. Uhoraho arishyura, ariko yishyura umuntu watevye kujya gusiguza Imana. Haleluya. Mume amen ihagije. Mwegera intebe y'ubuntu. Abaheburayo 4:16.
mwegere intebe y'ubuntu, mwegere intebe y'imbabazi, kugira ngo mubone gutabarwa, kugira ngo mubone gutabarwa, mubone gutabarwa. Mwegere intebe y'ubuntu, mwegere intebe y'imbabazi, kugira ngo batabara mu gihe gikoze iki, mu gihe gikoze iki, mu gikwiriye. Imana iyo tuyegera ni Imana y'imbabazi, muri yo ni imbabazi, uko igenda ni imbabazi, kamere yayo ni imbabazi. Imana ikambwira neza ngo imbabazi zayo nizo zituma tudashiraho, nizo zituma tudashiraho. Imana yacu ngo ibyaha byanyu no kugabitanya kwanyu sinzovyibuka ukundi, nzabishyira kure, nzabishyira hirya. Bibiri ikambwira neza muri Psalm ikavuga ngo nk'uko izuba ry'iburasirazuba ryitaruye iry'iburasirazuba, uko niko Uhoraho ababarira ibyaha byacu. Uko biri kure ni nako abishyira kure, uko biri kure niko aduharira, uko biri kure niko atubabarira. Mu buzima bw'Imana, uko Imana iteye, kameremere kayo ni Imana y'imbabazi. Ikavuga ngo munyegere, mwegere iyo ntebe y'ubuntu, muzotabarwa mu gihe gikwiriye. Iyo wamaze kugira imbabazi z'Imana, igihe cyo gutabarwa kiba kigeze. Mwegere intebe y'ubuntu mudatinya, mwegere intebe y'ubuntu with confidence, mwegere intebe y'ubuntu y'imbabazi. Mu gihe gikwiriye izobatabara. Wakira imbabazi z'Imana uraharirwa, wakira imbabazi z'Imana ugirirwa neza n'Imana. Igihe kije gutabarwa kuragera. Umunsi umwe Yesu agenda agiye mu minsi y'i Yerusalemu, ahageze mu bice bitanu. Irambwira neza Yesu Kristo ahageze yibuka ko hari umuntu amaze igihe arwaye, amaze igihe aba ku kidendezi cy'ipesesida. Aragenda yigire mu minsi mikuru, ahageze hari abarwayi benshi, biravuga ngo hari abarwayi benshi. Araraba vati, we bite byawe ni byiza, maze imyaka ingahe, urera iki? Tumva mwami, jewe shaka gukira. Bibiri avuga ngo amuga ati tera uburi bwawe ubwikorere urakize. Umugabo aterura igitanda arakira, arataha. Ageze muhira ajya gusenga, agiye gusenga yinjira mu ishengero. Yinjiye mu ishengero baramubaza, we turakuzi ko wabaga ku kidendezi, byagenze bite? Ninde wagukijije? Abwira Yesu, abwira abafarisayo, tumva yewe ntago nzi umuntu wankijije, ntawe nzi. Ntago nzi wagukijije, ntago bizi. Yesu arangije aravuga ati ubwo undi yagiye. Yesu yagiye, n'abo ku kidendezi yagiye. Yesu asubira aravuga ati ebana nibagiye burya muntu namukijije, ariko hari ikintu nibagiye. Avuga ngo Yesu asubira gushaka wa mugabo, arirukanka. Ahageze ahura nawe ava mu ishengero amazi. Wowe biti isawa, ntiwakize se? Umwami nakize. Abantu bakubajije iki? Abantu bambajije ngo ninde wanyije. Wese wabishyuye? Nababwiye ko ntamuzi. We ntabwo uzi wagukijije. Iki ni igitangaza. Nuzi n'umuntu wagukijije? Mbwira ninde wanyije. Aramubwira tumva izo ni business zawe, reka nkubwire ikintu. Sasa jewe naguhariye, nagukijije, genda. Ariko icya kabiri, genda ntukongere gukora icyaha. Mu yandi majambo, ndaguhariye ntukongere gukora ikindi cyaha, kuko ibyawe bya nyuma bizarusha ibya mbere kuba bibi. Umugabo acaho na Yesu acaho. Umugabo asubira mu ishengero, noneho bamubajije, bamaze wagukijije? Bati ni Yesu w'i Nazareti. Yesu ko bwa mbere twawe ukatubwira ko utamuzi. Iteka iyo wahariwe iyo wahariwe n'Imana. Umuntu wahariwe byinshi
azagira impuhwe cyane, uwahariwe byinshi azagira ubuntu budasanzwe. So kuko wahariwe, nicyo gituma umenye impamvu y'uwagukijije. Mbere kutamuvugaga baravuga bati tu genda wa mupagani we, tubwira uwo Yesu, urya mupagani turamuzi, urya yakiza abantu. Atangira kubabwira, baramubwira tetwa tu, wori kuratubwiriza. Mugabo arabwira ati nyamara njye nababwije ukuri, ntabwo mushaka kunyuma. Mugabo acaho, ahariwe nande? Na Yesu. Undi muntu wa kabiri, Yesu mu bice umunani Yohana haza ibigabo by'ibifarisayo. Bibiliya ivuga ngo biragenda bifata umugore asambana, turagufasha. Arababwira niba se urya mugore bafashe yasambanaga n'igiti, yasambanaga n'iparupiti, yasambanaga n'ibyatsi, yasambanaga ni. Bibiliya ivuga ngo baragenda bafata umugore, ariko umugore yasambanaga nande? N'umugabo. Umugabo ashobora kuba yarababonye bariko baraza, arirukanka aravuga ati karabaye, barafata umugore. Tugiye kumujyana kuri umugabo burya acura urubanza. Baramujyana bamushyira kwa Yesu, bamuterekayo, bamwishwa. Byagezwe bivuga gutya na gutya na gutya, dufata umuntu asambaye tumutera amabuye ave. Yesu arababwira okay, ingabo byitwaje inosha, akavuga uburenganzira ngo tumutera amabuye, tunamupiga amabuye amekufa. Afata amabuye, arangije Yesu arapfukama, arasutama ngo cyandika hasi, muri mwebwe utarakora icyaha namutera iki? Ibuye. Uhereye ku kigabo cya mbere n'intosho cyari gifite urubuye rungana uko, gishira hasi, kiba giciyeho. Uwa kabiri nawe atereka intosho, abaciyeho. Uwa gatatu nawe afata intosho ashyira hasi, abaciyeho. Uwa kane nawe bose n'umudamu aramubwira ati ba bantu hari gucira urubanza. Undi aramubwira ati ntawe databuja, nushaka guhana umunyabyaha uzamujyane ku birenge bya Yesu. Ngaha hantu dukura imbabazi, ngaha hantu dukura ubuntu, ngaha hantu dukura imbaraga, ngaha hantu dukura kubaho, ni ku birenge by'umwami wacu Yesu Kristo. Ndagarutse ku Baheburayo 4 havuga ngo mwegere intebe y'ubuntu, mwegere intebe y'imbabazi, mukoze iki? Mudatinya. So iyo wegereye irya ntebe, hari imbabazi, hari ugukomezwa mu Mana, hari uguhabwa ibyizigiro, hari ugusubizwamo intege, hari ukwambara inkomezi. Ku birenge bya Yesu, kuri iyo ntebe niho dukura imbabazi gusa. Mume amen ihagije. Ntago muri ko muranyumva, ihagije gusa. Imana yacu irumva. Igihe kimwe Dawidi ari mu gihugu, ndiko ndasoza munkurikire nsoreza. Igihe kimwe kiragera, Dawidi ajya gutera, ni muri Samueli wa mbere 23, ajya gutera ahantu bita Keira i Buyuda. Apana Dawidi, Abafilistin baragenda. Beni Dawidi yaracumbikiwe na Akishi. Akishi ni umwami w'Abafilistin. Ubwo Dawidi yumva ko hadutse ikibazo, aravuga bukeye babarira Dawidi baterega Abafilistin barateye Keira, bariko barasahuri iki? Ivyandagaye ku mbuga. Bandanya. Nuko Dawidi asiguza Uhoraho ati mbega nje kurwanya abo Bafilisitiya, Uhoraho arishyura ati kora iki? Mumfashe, ati kora iki? Reka ngaruke kuri iki kintu. Ntugafate decision nimwe utabanje gusiguza Uhoraho, yaba yoroshye yaba ikomeye. Murebe ikibazo ndiko ndasoza. Dawidi yagombaga guterana n'ingabo yararongoye, bagomba gutera Keira, ariko abona ko ari ingabo nkeya, abona na situation babayemo ni mu perimeter gutera.
aravuga ati ibi bintu ni engagement y'ubuzima bwanjye, nshobora kugenda bakankubita n'ingabo zanjye bakadukubita twese tugapfa. Bibiliya ivuga ngo nuko Dawidi abanza gukora iki? Abanza gusiguza nde? Uhoraho. Imana yacu ishimwe ko ari Imana ivuga. Imana yacu ishimwe ko iyo tuyisiguje itwishyura. Imana yacu ishimwe ko ari Imana iravuga kandi iyo ivuze irasohoza. Imana yacu ishimwe ko iyo uhagararanye nayo yakubwiye nukuri ubaho ubuzima bufite confidence. Ntabwo muri ko muranyumva. Imana yacu ishimwe ko iyo tuyisiguje irishyura. Imana yacu ishimwe ko iyo tuyisiguje iduha umurongo. Dawidi mbere yo gutera abafilisite abanza gusiguza Uhoraho, kuko intambara yaragiyemo yangajaga we n'ingabo yararongoye. Nta kibazo na kimwe ukwiye kwiyangajamo utabanje gusiguza Uhoraho. Niyo mpamvu nababwiye abantu benshi babayeho ubuzima buri mizere, kubera ko ajya mu bintu atazi ko Imana iri kumwe nawe. Ariko uzi kuba mu bintu utari siri ko Imana ibirimo. Numvise couple imwe irimo iratanga intahe ivuga uburyo umugabo n'umugore babayeho ubuzima mu rugo buri mizere, ubuzima bubishe, ubuzima burura, ubuzima. Ariko noneho hari ikibazo cy'uko iyo couple yari ifise ingoyi. Urabona n'ingoyi zishobora gutuma umugore n'umugabo batabana neza muri couple. Kubera rero ingoyi zari zitaracibwa ku mugabo n'umugore zitaracibwa, babana mu rugo asha, ubuzima burura, ubuzima bubishe. Umugore abona umugabo akumva yakimuka, umugabo nawe abona umugore akumva yakimuka. Umugabo ashinga intara avuga ati yewe ikintu cyanabaye nuko nagiye muri uru rugo nzi ko Imana yavuganye nanjye kurya ari we mugore wanjye. Sino iyo ntaza kumenya ko ari Imana, iyo ntaza kubiba amata ari Imana, je twari kuba twaratandukanye kera. Urabona niyo uri mu bintu ukaba ubihagaze muzi icyo wavuganye n'Imana, ndakurahiye nta kintu kikunyeganyeza. Imira birazi igakubita goshe, igakubita droite, ariko ubandanya uhagaze, ubandanya ukomeye, ubandanya uri fo, ubandanya iyo uhagaze mu bintu uzi ko ushyigikiwe n'Imana, ingorane ziraza ugahagarara, ibyago bikaza ugahagarara, imbere n'inyuma bikaza ugahagarara, goshe droite bikaza ugahagarara, kubera ko uri kumwe n'umunyenkomezi, uri kumwe n'ijambo. Ijambo riragahoraho. Kuba mu bintu uzi ko ufise ijwi. Njye mbabwira nayo umugore wanjye nyigarure, ndi mu bintu ashe, ndi mu bintu. Nubwo nagiye numva abantu bavuga ngo pastor yarihaye, pastor sawa, ujye ukomeza umvuge nabi, ujye ukomeza uvuge umukozi w'Imana nabi. Pastor yarihaye, natwe tuziha, sawa uzihe, erega ni inyungu zawe, je inyungu ziwanje. Yarihaye, ko cyatashatse se, ntago nihaye mon cher. Kuva 2014 ko nagiye nkagaruka, nagiye 2015 Novembre, ndagaruka 2016 Mars. Nari kujya muri Amerika, yari kunsangayo. Nubwo nari kujya muri Philippines, yari kunsangayo. Nubwo nari kujya muri Sudani y'Amajyepfo, yari kunsangayo. Sawa bandanye uvuga ngo yarihaye, ntacyo birimo mbizi. Samedi le 26 Mai habaye Champions League finale, Barca Atletico 3-0. Mbikubwire neza hano ni aye baba we, nubwo wanka ariko uzi kuba mu bintu uzi ko Imana iri kumwe nawe. Mwe ntago mwumva ibyo. Abantu benshi afise umugore yihaye, afise umugabo yihaye, afise umwana yihaye, akabati yihaye, afise ishengero yihaye, afise Bibiliya yihaye, afise isaha yihaye, n'ibyo kwambara yarabyihaye. Bose urumva uwo muntu
Haleluya. Dawidi asiguza Uhoraho. Agisiguza Uhoraho, mwumve icyapa yasoje. Ziramubwira ati banatukura, tukihenda, banadukura. Aravuga avuga ati ariko Imana niyo yavuganye nanjye cyangwa? Bibiliya avuga ngo asubira gusiguza Uhoraho. Uhoraho aramubwira ati umva mwana wa, genda, ndi kumwe nawe, genda, nubafata urabarya, uranyaga ibyo bariko baratwara. Ahita ahaguruka abwira ingabo, mubyanguruke, Uhoraho ari kumwe natwe. Umva mubyanguruke. Urazi uzi kuri kumwe n'Uhoraho, uri mu ntambara, ukaribwira ufati kuko Uhoraho ararinyiza gauche, arinyiza droite. Ko mutama amen. Uhoraho aramubwira ati umva nakubwiye ngo iki, haguruka, genda, ndi kumwe nawe. Ndagarutse, ndasoje. Ntufate decision nimwe yangaje ubuzima bwawe, yaba ari ishuri, siguza Uhoraho. Ese man, ushaka ko niga IT, ushaka ko niga ibiharuro, ushaka ko niga economy, ushaka ko niga icyo ni cyangwa? Umva mukobwa uri hano, nujye muri relation utazi kuri kumwe n'Imana. Umva muhungu uri hano, nujye kubera ko ngukunda ndiko ndakugira inama. Ushatse ari kuma amini hageje, niba ubyemeye umpe amini hageje. Kubera urukundo ngukunda rwinshi cyane, ngewe ndiko ndakugira inama. Ntuzajye mu kintu, yaba ari relation, yaba ari ishuri ugiye kwiga, yaba ari ikintu ubona cyangaje ubuzima bwawe n'urupfu, utabajije Uhoraho. Wowe ufata amadeni, nakubwiye ngo wayo ufise Imana igiye kukwishurira. Muntu ufise ideni hano, Imana igiye kukwishurira. Ariko niwihende ngo uzafata irindi, noneho ayo maheru yakoreshe ikintu utabanje gusiguza Imana. Ubaze Imana, Mana, mbega aya maheru, curuza ibiraya, ngura imodoka, ngura ikibanza, ndandaza ibi, utabanje kubaza Imana, Mana, ushaka ko ndandaza ibiki, ushaka ko ngenda gute? Ibyo rero ni devoir nguhaye. Imana ibamere umugisha. Kubera ko dufise Imana ivuga, nuyegera, nuyitabaza, n'Imana izovuga, iguha umurongo, iguhe direction, iguhe guidance. Imana y'umuvyeyi wanjye Apostle Masazi bampera umugisha, ibishyura amadeni yose, sante zanyu zihagarike, murinde indwara, murinde ubukene, muhagarare, mubeho, murambe, mukire mu magara, mu bugingo, mu mubiri, mukire muri finance no mu mpemu zanyu. Mbahaye umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Amen.